Kardom, Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Chapong Longhu arat atum pen PSP alam aphuthak pherangke amei kepha pon. Netum longle ahemphuvek atum aphan jongsi amen nangkangthan pute longle pekthekthe. Sonsi pini niphai sirkep arni Phuloni constituency keparlo Chapong Longhu arong along non PSP a-project nangkebiji pu along longle patta amen Longhu arat atum chejokdunlo. Bonta Longhu arat atum angkrak pen kacharjudunlong ateng pute penang an atum aphan longle ahemphuvek atum aphan amen kangthan pu charjulongsi aning kipung pen pherangke angno ningjepon. Jongsi netum Longhu arat bang 36 do, laso angbong pen inut aphan ta amen nang-ingthan pilongle, jongsi inut bak kave pu-an ta netum longle pekthekthe. Lasi bang 36 do, laso ateng chelongvek nangji. Long ko-ansi kedun ma, ko-ansi longle ador chelongji ma, lata klardak pen nangpachini pon nangji pusi sodak pen choningri padopon. News report, Karbi Anglong News Channel. De, pini nelitum Longhu Longpi Teron ahavar arat lapen rong asar arai ateng pen neli nanglitum media butung aphan nelitum nangkachopha apor ateng pen nanglitum nangkachetongdun apot ning aklong pen suri suri kardom pajirsi choro parlo. Si pini ladak kopi apotsi Longhu Longpi Teron ahavar nanglitum media butung aphan nelitum aphan nangchopha nangkok kopi apotlo ma pulo tangte pump storage project pu labangso hydro project kebi along. Jeneba nelitum non pini arnisi abangke labangso alongle, neli longle, nelitum a-area alongsi affected puri loklo lower tanki. Tangte nelitum kopi apotsi nanglitum aphan media butung aphan nangchopha theke la kopi apotlo ma pulo tangte penang an neli angkrak pen kachelongdun alamthe aphuthak penang an longlo te kisuman atum aphan bang ko-an ma aphan ta kethan dokok pusi pu. Lamasi ahokpet kethan binong pu ke chokche lapen nelitum ladak list ateng pen bang 50 le kedo kali, bang 60 le kedo kali, bang 40 le kedo kali. Nelitum a-list ateng kechejok final list along ke bang 36 nat. La bang 36 angbong ke nelitum aphan inut aphan ta nangbat pipe pin nangji, nang cancel pipe pin nangji. Jongsi komane akethe kiding atum ta nanglangpidunpo pu pen, nanglangpidun paka kedet pulo tangte nanglitum aphansi nelitum ke nangkachoningrilo, la bang 35 amuluk aphan abangke a-list kipi ateng an abangke final list along ateng CEM pen chenglok, Council kachari a-team abangphu atum aphan kethe kiding MP, MLA, ex MLA kadokave atum aphan pachoningrilo je la bang 36 ke nelitum komantu pen sitame ningkan 10 ningkan 15 aphrang pen ta nelitum chirung cherek kadokave rong ke rong ok keso ke-un-e ta nelitum chelang rappet chilu rappet abangphu atum. Si komane atum abangke nangmathadun tahai. Non amat ke lake dak ahem nangchikim kelang pusitame lake nelitum chirung cherek ta dopetlo, chorkli chopheyo along ta nelitum chetong rappetlo. Hormai horthai ta nelitum angri isi inut, sangkhap sangkhum ta nelitum ke isivet, nelitum ke komane aphansi nangke non amat ke nangke nangsomar hadak kapacharli dokok langle ma, nangke non amat ke hem nang vangvedet langle ma pu la nelitum abangke kebat pu ave. Nelitum ke 500 te 500. Non nelitum penang het kachirung ta rong kero ta 500 pho, sanglin pho pho, horbong pho pho. Biya along ta son dak thak sanglin pho, horbong pho, poisa 500. Nangke mo pen nangli pu nangthan pu. Ene neli lapu angkrak pensi neli birta kachelong. Angkrak pen birta kelong ateng mo dam thorna pusi neli abangke rat athengno along labangso alam neli ponpi tha, neli mang kemang ateng neli ponpilo tangte nangthanpipedet nangpo pu alamsi neli ke nanglitum media abutung aphan nangkechopha. Inut along, don along banghini ta pilongle, inut detji. Lata chetangpetpe, lata chetang laple lang. Anke netum la, kang lone don nerkep ne don sirkep ne si do. Ladak laso ladak aphai nangkele abangke. Dan ba nangkele social pu tangte netum kosonsi netum la-an arat atum aphan netum abhak tong pipo ma. Netum abhak pine detji. Lapen netum abhak pidetlo pute netum ta chunang pu ma bang dong chopo anke. An alongle adang ante komatlo chopo so longle. Laso longle ante netum aphan chiri hini ni an, ake pulo 7.5 bigha. 7.5 bigha pulo tangte La-an alongle kethe la. Bang ko-ansi sarhat bikha ko-an ansi chetangpo. Laso alam he, lasi first abang ke mesenlo. 8.5 bigha pusitame mesenlo. Nangtum la korte do, muti do pulotangte idon along bang athom mo bang phli noi pusi netum aphan jokdunnoi, nangmen jokdunnoi pulo ta ahok jokdunlo. Jokdundetlo. Lasi la bang 36 abang ke plengdetlo. Lasi la bang 36 amonit anta non ma nangthan pithu la. Abatai si vangthu, ma vanglepo, o nangtum ke la-an arat ave. Inut vanglepo, nangtum abang ke la-an ta longle puji. Anke longle aphai ta chorjudunlo. Te ko-an lo, idon along te chiri ko-ansi nangpipo. Lata chorjudun do, lata nangthanthe. Chiri isi do nangthan ta, chiri isi do nangthanthe, chiri hini ta nangthanthe, chiri kethom ta nangthanthe. Aphai abang than. Aphai abang nangthanthe. Ante to chiri isi bele nangpi pusitame ante apoisa tangka ko-an lo, lata nangthanthe. Ko amat hala meeting abang putame hala, thoi sore abang putame hala non la piloma, la ex MLA atum le abang, jale abang tame mondol le abang tame netum akhobor pipe, ekum nangtongpun titi. Chithik. Oh, chithik un thekthe. Dodun thekthe. Lason pena. Lasi netum aphan nangkachongthui pen lok sa kam nangklem re. Oh. Lasi thoi aso lo abang ke lake bang, oi lo abang ke bang pho ta thapdet, bang throk ta thapdet. Ani atum lake phovek atum abang lake inut inut anta chitro. Imen nangkangthan thupo. Te hala thoi. Tun thoi avelo, lake. Hala thoi asor hala Diphu tang ho, konane West Rongkhang tang ho, konane atum abang dak alongle avelo. Alongle kave atum si thap relo, hala atum si thap relo. Oh. Lasi nelitum abang la bang 36 arat abang netum longlam nangji, lapen aro longle pute netum abang ke stop chekji. Kali pute stop li un-e pusitame netum abang la Dikoi Super Raj bo pona. Pu long ko abang. Nangkap abang si nangkap longle. Nalo neli lasi lam kangton lo kardom. Hidipi Sarmen Killing arong atovarpi akung along Karbi alohan ahithi kecheng ponpon. Hidipi pen birta ribang Protap Engleng report, Karbi Anglong News Channel. Bojar along nangtum tovar akung along laso han heihui nangtum kebidun arnisi along pen nang-o ma koson ajat lo? Nanglo, ahut pen ke penang an ke nanglo lahai. Langdu, lahai. Parok yang phong hai ta nanglo, lo pulo. Risang po han ta nanglo. Nang si ong lo. Nangli ke kopipi ahan si kejor jor lo? Kejor ke la hanthu, inglong hanthu. Anke la langdu, kuchi, la kimu, wanan, chardeng, lahai lo jo. Anaros. Nanglitum ke ante laso bojar kebi abang ke ning arong lo ma koson ajat lo? Oh, lapu le ning arong lo. Ta. Kaita la hem do sita. Do ret thelak la. Ta, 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 ta. Charo la. Han nangsai ma nangsaise ajat lo? Nangsai, nangsai la jat han le van ta nang-et lo. Ni ko-an pen lo nangtum laso dukan lahai dukan kebi ke? Chiklo jon bak dolo. Oh. Diphu pen lapu Bokajan asor kachelat atum gari atum si nangenam pon ke-ong ajat ma mate ne rong asor atum si kevang ke-ong lo ladak? La, nangkachelat atum si nam pon ong. Oh. Nangli ke kopi han si kejor-ik lo ni? Neli ke anaros si van ma la prong phong pupu he. Ya, le yang phong yo. Lahai si chejor dun kok. Nang-o ma? Kulat timi ka kudu ya lo ya. Nang-o ma koson lo ante lahai ke? Ti ha? Nang-o ma nang-o-e lo? Oh, nangpik ani bang ta lason yo, nang ta kadi ani lo, nangpik. Oh, oh, ning arong lo kedi? Ning arong lo. Ta, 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 ta. Chejor le pik. Ta, ta, ta. Kulat ya, kulat. Ta, ta, ta. Lo ne? Ani yo pu bang la nelitum local han le. Neli la Luka Wai. Lapen peda bako ke son Thengthe Para do. Paro Yong Phong do, Birik. Ke Donghom. La mane lake emethang ahem pen pulo. Bojar pen kevan po ahormu abang kalilo. Bojar pen kevan ahormu kalilo. Lason lo. Ta, ta. Non pipun pikerek ke lo. Mang ke chejor bom, chejor bom na pusi chejor me muchot ya. Nangli kopipi lo kejor pon ke? Neli ke la malpua, luchop, guguni, buti, lahai chejor pon po. Oh, lahai ta long di? Oh, lahai ta long. Titi Neli han along aling ang ta chejor. Nang sai ma? Oh, nang sai, nang lap, nang ik lap le jo. Oh, oh. Dak an ne kebi saman an ta. To, ning arong lo ke anta nangli ke di? Ning arong lo. To, to. Neli heni dak he jo, ya, Salmen Killing arong, ladak he, ma. Arni so ma bojar ta damdedet si ladak. Rong dokan si dak abinjir apot dak le, rong isi pen kohong tin ta dak le do nang ke si. Dak si do do. Rong isi pen si laso tovar akung along abojar abang ke nanglitum abang ke khuli lo di. Oh, kelang lo, kelang. Tik tik mati di. Lasi dak dokan khuli dunlo, komo. Nanglitum ta nanghon nangjinso ra la hem kedo aphan asap sap hem sup ting klang klang ta nangkimpi asonte chorui pusi nanglitum aphan choningri dunlo jo. Arleng kethe atum aphan. Oh, ta. Arleng kethe atum aphan lo, nanglitum aphan lo, nanglitum jokjak, nanglitum aphan ta kacherap chitudun atum lo ko jo. Ta, ta. Hon cheroi nang ko jalo mane nelitum ta ajira bajira ta dun thai ave. Hala hidi ta arve jangje amat sok ta ye thai ave. Jo hala chiwai ta ave. Tara siti ko ma. Hante sakeng koi ave lasi. Sakeng koi ave ta dak tovar nelitum ke. Nangli along ke han ke nang sai ma ma koson? Oh, nang sai, Karbi athengthe vanlo. Ke-uk kejor ke-etlo, kejor uk ta nanglo. Kevai kejor ta nanglo. Kela thoithe ta hem athoithe duksot. Ko nanglitum chuma ta lo. Nang ok ta non nangli dap yang ko. Arni kangsam ko-an apor lo ni nangtum laso bojar ke? Ke 5 baji apor. 5 baji apor an ti longpo di. Ta, ta. Choro iklo di na. Oi, ta. Oh, pini aphrangsi kardom nangkipi iklo, nangtum pherangke abitung, labangso nelitum Sarmen Killing arong, labangso Damphru along, ke-ongdung sarpimar atumsi labangso ason son chuarchi lapen ke inglong arlok labangso dongchan laso churidam labangso ahan, kejor labangso along nangtum pherangke abitung pen nangkahumri thek apot aphrangsi nangtum aphan choro iklo, kardom. Lasi lahelo labangso, hithi labang ke arni ong-ong ako pen nelitum Sarmen Killing arong, rong asar pen chenglok, mekar kadokave pen nelitum chingvai chingsai pon ik bomlo, arlo arlo, lasi laso kachingvai labang ke, pining pen ningkan hini kethom aphrangsi nelitum chingvailo. Puvoiphit sitame labangso ningkan hini ne aphrang abang ke labangso Adamphru athengno along labang ke, arti labangso si kejor kecheng pon. Sitame labangso pen ako pining an abang ke nelitum rong asar lapen mekar kadokave do-an pen kachingvai pon labangso kecho nangthek asonsi dolo. Mane pining pen amat labangso arni sam mate la nalo sini ta do apor do atum dopo, do apor ave atum dodedetpo sita nalo sini ta labangso, nelitum Sarmen Killing labangso Damphru athengno soding labang ke labangso hithi pado pon bom nang pusi kechun pon pule pudamlo pulo tangte pining pensi kepachun pon chengla. Labangso ahithi along ke-ongdung kachipatok pon labang ke, ladak arloso pimar atum, ladak Sarmen Killing arong pen adung arai lapu Nongtri Kania Bey lapuson ta, sarpimar atum ta do, lasi alanglitum isi self help group lapu ta self help group amen do, lasi ladak ilitum Sarmen Killing arong abang ke, self help group amen labang ke Chingri self help group pulo, lapen ko isi do thulang pi miyong ho, labangso hini non het jongsi keseng lang amat amen abang neli than ik thekpo. Lasi alanglitum angbongsi non ke-ongdung abang ke ladak han kadokave chojor ponlo, si labangso ahan labang ke inglong pen nangkiri ma athoi along langroi arai suding la along nangkiri labang ke hanthu long ponji, dungkek long ponji, mehek, tusot, lapen chenglok, kimu asonson, labangso apor nangli hulo pute lahei long ponpo. Anpar ke la inglong arit katiki bari along ke labangso ahan, bonghom, thoithe, thengthe, non Parok Yangphong apor, Parok Yangphong laheihui asonson ahan sitame ladak long asong an abangke laso adim along vanbom lasi jorponbom lapusonsi nelitum kethekpon longlo. Si bangso along ke-ongdung atum la tovar kachehelat labangso penang an akethe keding atum sitame aman apeng nangpidikangsi labangso adim along arnivang ta chimit mepin abisar asonsi nangpasang tikangsi asonson ahan chepon-iklo. Lasi labangso asai keklempon labangke lasi la sarpimar atum, sarpimar anglok atum alanglitumsi ke-ongdung abangke chepadukpon-iklo. Choklo ma? Lasi labangso asarpimar atum kachepadukpon nangkok labangke lahai ahan kadokave chejor nangkok, isi abangke la methang abari bithung chotiki pon ahan pen chenglok la nampi nampi chori, langroi langjeng arai pen nangchori, dungkek, tara, hanthu, mehek kadokave ahan haihui choripon nangkok labangke alanglitum sitame kamathapon kaparsik ke lahelo, non malom akai labangke amanutin abangphutin asomar atum sita mane lo pacharli dokok, labangso lo pacharli non apor kachihung abangke ke-ongdung abangke anam ketu mate private labangso school along, college along, labangso si pacharlidun ke-ong, lasi labangso along ke tangka abangke arnivang chiklo yongrang si kenangsot do, lasi labangso haihui along sopinso atum kiri chot labangke dor un-e, lasi atum so-arlo atum ta tangka asap dak cholong dun thek un-e, jo labangso akemang ponsi alanglitum bor-i ponlo. Lasi komane akethe keding atum, ilitum dak local MAC mate MLA akehai Surjya Rongphar pen chenglok lapen ladak Borjan angkang arlo kedo kethe keding kaprek kaprek chairman atum pen chenglok, lasi kopine alanglitum aphan kerap avarsai jongsi doji pulo tangte alanglitum labangso along sitame kachonghong pon labangso si alanglitum kamatha pon-iklo. Lasi nangtum pen chihut chiput labangso alamthe neli lapu-an si nangjai dun chom, kardom. Pini abirta ke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme.